Субботин-Пермяк нима музей сотрудниккез уна годдэзни кыдз пыртісӧ бур традиция лӧсьӧтны «Крайлӧн природа» нима экспозиция одзын пиэз понда быдкодь мероприятиеэз. Чулӧтӧны нійӧ и эна луннэзӧ. Предлагаются различные экскурсии, занятия для детей дошкольного и школьного возраста. На занятии дети знакомятся с интересными фактами о жизни обитателей рек, озёр и наших лесов. Челядь понда вӧлі чулӧтӧм занятие «Загадки древнего моря». Сы коста нія тӧдсӧтісӧ быдкодь ва пиэзкӧт, кӧдна олісӧ саридззезӧн уна веккезӧн одзжык и олӧны ӧні. Сегодня на занятие к нам в гости приходит детский сад «Колокольчик». Для них предлагается занятие «Загадки древнего моря», на котором они познакомятся с древними обитателями моря, которые уже на нашей земле не существуют, уже вымерли. Челядьлӧн эттшӧм экскурсия бӧрсянь впечатленнёэз вӧлісӧ зэв уна. Нія нельки вермисӧ кольны тӧд вылын мукӧд ва пиэзлісь ниммез. Мне понравилось вон там. Что понравилось? Смотреть. Что нового интересного узнал? О прохиониде. А это кто такой? Ну, в морях живёт. Научнӧй тор бӧрсянь челядёккез кутчисисӧ практика бердӧ. Чулӧтісӧ раскопкиэз, гарйисӧ песокись быдкодь торрез, кӧдна висьтасьӧны сы йылісь, кытшӧммезӧн вӧлісӧ ваэзын оліссез не ӧтік тысяча годӧн одзжык. Мне понравилось, как мы копали. Что копали? Ну, улитки-то, эти-то. То есть вы делали раскопки? Что ты выкопала? Я, ну, улитку такую, ну, которая живёт в воде. Позьӧ содтыны, мый и ыджыт, и учӧт челядь понда экскурсияэс лӧсьӧтӧмӧсь быдкодьӧсь. Этасянь татӧн видзчисьӧны и медучӧт пиэзӧс, и школьниккезӧс. Татӧн не только висьтасьӧны бытшӧм природа йылісь, но и уськӧтӧны челядьлісь дзарньӧв быдкодь экологическӧй тӧждӧммез вылӧ. Продолжением этого праздника у нас в музее будет организована выставка, фотовыставка «Эти забавные животные». Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».